ဘယ်အသင်းက spare gas တာပို့ပြီးတော့မြန်သွားမလဲဒါမှမဟုတ် overextended battle တခုမှာ spare gas team point နဲ့ခြံထားနိုင်ခဲ့တဲ့အသင်းကပို့ပြီးတော့အသာရရှိသွားမလားတင်းမြန်မာ falcon Esports versus falcon Ap Bren ရဲ့ best of 2 series game number 1စတင်ပြီးတော့ရောက်ရှိလို့လာခဲ့ပြီလို့ဖြစ်ပါတယ် Philippines ကျွန်တော် versus မြန်မာကျွန်တော်ဂျားထဲမှာရှိနေတဲ့ရန်ညိုးတွေကိုကျွန်တော်မြန်မာသေးအနေနဲ့အကောင်းဆုံးခြေဖြတ်ပြသွားမလားထပ်မံပြီးတော့ကြည့်ရှုရအောင်မယ်ဗျာအဲ့တော့ကျွန်တော်တစ်ဖက် emblem PH7 ဒီပွဲမှာ impure rage နဲ့တော့ထွက်လာတယ်အားလေးမှာကလေးကျွန်တော်တစ်ဖက်မှာ Ap Bren လဲကျွန်တော်ဒီအကောင်းဆုံးအလုပ်တွေတော့တွေ့ရတယ်ဗျာ KDS တောက်လျှောက်ဖြဲနေခဲ့တဲ့ physical damage အော်တစ်ဖက်က Pew သူ့အနေနဲ့ရိုင်းသွားလို့မရဘူးဗျခွန်ကားစစ် blast ပါလာခဲ့ damage မှာ physical ban နဲ့ထပ်ပါလာသေးရဆိုတော့ Pew အရင်ရောသူ့အနေနဲ့ lane control သိလို့မရနိုင်ဘူးနောက်မှလည်း G Quanto နဲ့ Organ ပြန်ပေးတာနောက်က stand KDS ပြန်ပေးထားခဲ့တဲ့ damage အောက်မှာတော့ lane match ရတော့ aura ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေခဲ့တာဆိုတော့တစ်ဖက်ကတော့ Falcon Esports နည်းနည်းတော့ forward ထားပါဦးမေပုံ damage နှစ်ကောင်လုံး mage နှစ်ကောင်လုံးထုတ်လာခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့တစ်ချိန်တည်းမှာလည်းတစ်ဖက်ကပြန်ထောက်ပေးတာဆိုတော့နည်းနည်း record တွေပါတော့ပြန်တော့ထောက်ပေးရမယ့်အနေအထားတစ်ခုအဲ့တော့ Little Winner fight တစ်ခုမှာလည်းကျွန်တော် Falcon Ap Bren ပိုင်ဆိုင်ထားတဲ့အနေအထားတစ်ခုတော့တွေ့ရတယ်ဗျအဲ့တော့အပေါ်မှာ ET အနေနဲ့ကျွန်တော် Swift ရေကျွန်တော် Tennessee ရေကျွန်တော် Break Smite ရေတော့ထွက်လာတဲ့အနေအထားမှာကျွန်တော်တစ်ဖက်က trailer နဲ့ချိန်ထိန်းနေဆိုတော့ level 2လောက်ရောက်ရှိသွားရင်တော့ lane phase မှာအဆင်ပြေလောက်ပါပြီ Let's go war cry သူ့အနေနဲ့ physical rounded မှာ 8% 6 second သွားပြီးတော့ရှိနေအောင်မလား level 3တစ်ဖက်ကလည်း 1% ထိန်းထားနေတယ်တစ်ဖက်က Kaidi သူ့အနေနဲ့ dash တိုက်ထုတ်ပြီးတော့ကြိုးစားနေတယ်နောက်မှလည်း defense sweat ပါလာခဲ့တဲ့ Kaidi တစ်ခုမှာတော့ dash ပြန်လာပြီးတော့ fall back ထားနေတယ်ဗျပေါ်လဲက Jungle Monster လေးကိုသူ့အနေနဲ့သွားဆောက်ဖို့တူတယ်ဗျအဓိက entertainment တစ်ခုမှာနှစ်သင်းလုံးက level 4ကိုစီရရှိမှုတွေကတကယ် impact ကိုအများကြီးသွားပြီးတော့တက်ရောက်မှုတော့ရှိစီပါလိမ့်မယ်မှန်ပဲကျွန်တော် level ရောက်ဖို့အတွက်ပဲတစ်ဖက်ကလည်းကျွန်တော်လာပြီးတော့နောက်ပေးထားတာမျိုးတွေတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အုံးကန်ထုံထဲမှာပြန်တော့စောင့်ပေးထားတာမျိုးတွေတွေ့ရ G Quanto လောက်ပဲကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့သုံးလို့ရမှာဗျအဲ့တော့ PH7 တော့ pressure တော့ပေးလို့ရပါသေးတယ်PS7 တစ်ချက်ပြန်ပြီးတော့ကြည့်နေလို့ရှိရင် Valentina အနေနဲ့ range အရတော့သူ့အနေနဲ့ရိုင်းတော့သိမ့်မလို့နောက်မှလည်းကျွန်တော် penalty zone ယူမလား The Dragon ပြန်ပြီးတော့ယူမလားဒါမှမဟုတ်ပြန်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း Frigid Glacier ကိုပဲပြန်ပြီးတော့ယူမလားပေါ့နော်ထပ်ပြီးတော့ကြည့်ရမယ်ဗျ Reverse Red 3ချက်နဲ့အတူပဲ Lane match မှာ Falcon Ap Bren စတင်ပြီးတော့ဦးဆောင်ထားနိုင်ခဲ့တဲ့ Kaitan တခုမှာတော့ Falcon Esports နဲ့ပြန်ပြီးကြည့်ရအောင် dash damage dash ပင်းဒီပါလာခဲ့တဲ့ Kaitan တခုမာကိုရှောင်ပြနေနေပဲသူအားလေးက match မှာလုံးဝအနှိမ်တော့မခံသေးပါဘူးအောက်မှာလည်းကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့တွားခန်းတာမျိုးတွေတွေ့ရတယ်တွေးတော့ short ထားတယ်ပေါ့နော်ဒီခုတစ်ခေါက်ဒီကျွန်တော် first start တဲ့ game fight တခုတော့ပြန်ပြီးတော့ပေါ်လာခဲ့ပြီဗျအဲ့တော့ dash နေပြန်တော့ချိန်နေကြည့်တယ်အုံးကွယ်တော့ရှေ့မှာလုံးဝလှုပ်လို့မရအောင်ရှစ်ချန်ထားလို့မရအောင်ပဲ front line မှာကြည်ပေးထားတဲ့အနေထားတခုဆိုတော့ Falcon Ap Bren ဒီ first start တွေတော့သိမ့်ပိုက်သွားဖို့တော့များပါအောင်အားလေးမသိမ့်မလွယ်ဘူးနော် The Dragon damage မှာ Reverse Red 3ချက် flat တော့ damage အမ PS7 နဲ့ play ကထပ်ကုန်ခဲ့ပြီ first blood စပေးရဖို့တော့များတယ်ဗျ first blood first start တွေတော့ Falcon Ap Bren စတင်ပြီးတော့ရရှိသွားခြင်းနဲ့တူပဲ Falcon Esports အားလေးက match မှာထုံးစံတိုင်းပဲသူတို့အနေနဲ့အရင်တိုးလို့တော့မရသေးဘူးဗျအဓိကလေကျွန်တော် KDS တွေနဲ့ကျွန်တော် ultimate ရတဲ့အချိန်တွေတခုမှာတော့ Super Mago စီတွားပြီးတော့ဂန်းလိုက်ရတယ်ဒါပေမဲ့ Super Mago စီနဲ့ပြန် save သွားတဲ့အချိန်တွေတခုမှာတော့ Falcon Ap Bren နေနဲ့သူတို့ရဲ့ target ဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်ဒီနောက်ချိန်က first start တဲ့တစ်ချိန်နဲ့ကျွန်တော်ပြီးကြီးတစ်ကောင်မှရလိုက်တာဆိုတော့တော်တော်လေးတော့ကျွန်တော်တန်သွားပြီပေါ့ Falcon Ap Bren လင်းမချက်ရလဲတစ်ဖက်ကဒီ Falcon Ap Bren နဲ့စတင်ပြီးတော့ဦးဆောင်ထားဖို့ကြိုးစားနေတယ်နောက်မှလည်း Benin နဲ့ Early Game match သူ dash တွေပါရတဲ့အချိန်မှာအဆင်ပြေခဲ့ဆိုပေမဲ့ online match ရတော့တစ်ဖက်က Organ နောက်လျှောက်လာကြည့်နေရဆို Super Mago အနေနဲ့တော်တော်လေးတော့အဆင်ပြေလို့တော့ပြောရမယ်ဗျာလက်ရှိမှာလည်းသူ့အနေနဲ့စပြီးတော့သွားနေတဲ့ခက်တဲ့တူမှာ Courage Side နည်းနည်းလေးဒီဓာတ်တက်ပေးထားခဲ့အပိုင်းစားတစ်ခုတော့စပြီးတော့ပြီးသွားပြီဆိုတော့တစ်ဖက်မှာလည်း Stallion Side စပြီးတော့သွားနေပြန်ကြည့်အောင်လားသူတို့ကန်တော့ damage အများကြီးပါလာတဲ့ခက်တဲ့တစ်ခု 3% saturation မှာ stand ထပ်ပေးထားနေပဲ PA7 second blood တွေထပ်ပြီးတော့ပေးထားရပါ Oh ရေကျွန်တော် Flick က G Quanto တိုင်မင်းတွေ Three of the Dragon တိုင်မင်းတွေတော်တော်ကြီးကြောက်ဖို့တော့ကောင်းတယ်ဗျာကျွန်တော်တောင်းတဲ့နားလေးမှာရှိနေတဲ့အရာတစ်ခုတော့မှပြောင်းအောင်ကန်ပြီးတော့ထုတ်တာမျိုးတွေရောကျွန်တော် stand ပေးတဲ့အရာကြီးတော်တော်လေးကောင်းတယ်ကျွန်တော်အုံးကန်အနေနဲ့ကျွန်တော်နှစ်ခါရှိသွားပြီ PH7 ကိုလာပြီး pressure ပေးထားတယ်နှစ်ခါလုံးပေးထားရတယ်ဗျာအားလေးက match မှာတော့ dash သူ့အနေနဲ့အရင်တော့တိတ်ပြီးတော့အဆင်မပြေသေးတဲ့အရာတခုကိုကျွန်တော်တို့သွားပြီးတော့တွေ့ရတယ်ဗျ။တစ်ဖက်ကလုံးဝအဲ့လိုမျိုး single target single ပဲသွားနေ solo ပဲသွားနေဆိုတာမျိုးတော့သူတို့အနေနဲ့ 2 man 3 man လောက်ထိတော့ jungle မှာသွားပြီးတော့လှုပ်ရှားနေတာဖြစ်တဲ့အတွက် Falcon Ap Bren ရဲ့နောက်ကပါလာခဲ့တဲ့ hero တွေအရင် damage တော့သွားပေးလို့မရသေးဘူးဗျ။နောက်မှလည်း Kaidi တီးနေကြတဲ့ Kaitan တခုတစ်ဖက်မှာ Ramic ကျွန်းလာမယ်ဆိုရင်တော့ dash တောင်အရင်ကူလို့တော့မရနိုင်ဘူး။ရှင်းပြ jungle monster တွေကို Kaidiရရှိအောင်ယူထားနေပဲ dash ရဲ့ jungle အသာရရှိအောင်စတင်ပြီးတော့ကြိုးစားနေခဲ့ပြီပါဒီကတော့တစ်ဖက်မှာရှိတဲ့ jungle တစ်ခုလုံးကိုပြန်ပြီး invade လုပ်ဖို့ကြိုးစားနေရပါတော့ Falcon Ap Bren ဘက်ကအဓိကလေကျွန်တော်အုံးကန် setup တစ်ခုကိုပြန်တည်ပြီးတော့လုပ်နေရဗျာဒါပေမဲ့အဲ့ဒါအရင်ကြီးတော့စင်တော့မပြေသေးဘူးပေါ့နော် Falcon Esports အနေနဲ့ကျွန်တော် PH7 မိကလည်းနဲ့ထိုင်သွားပြီးပြောရင်းဆိုမယ်အော်ဘေးနီကိုကျန်တော့ရှာထွေသွားသေးတယ်ဗျာ PH7 ဒီကျွန်တော်အပေါ်အောက်သွားပြီးတော့ combine မလုပ်တဲ့ကိစ္စတွေမှာကျွန်တော် side lane တွေမှာနည်းနည်း weak လာဖြစ်လာတယ်ပေါ့နော်အဓိကတစ်ဖက်ကဒီ mid lane match ကိုပြန်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်ကကျွန်တော်တို့ Pew အနေနဲ့ကောင်းကောင်းကြီးပဲ PH7 ကို control လုပ်ပြီးထားနိုင်ခဲ့ဆိုတဲ့အရာတခုကျွန်တော်တို့သွားပြီးတော့တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်အပေါ်လမ်းမှာတော့တစ်ဖက်ကလည်း Kaidi သွားပြီးတော့သူ့အနေနဲ့ buff တွေပဲ orange buff ထပ်ပြီးတော့ကြည့်ရအောင်မယ် Teletamina buff တိုင်းမှာတစ်ဖက်က Organ position တော်တော်လေးတော့ကောင်းတယ် channel ဘက် Ramic ထက်ကမှကျူးသားတယ် Bigo ထပ်ပြီးတော့နည်းနည်းလေးသူ့အနေနဲ့ shutter လေးတော့ပြန်ပေးလို့ကြိုးစားနေတယ်ဆိုတော့တိတ်မရသေးဘူးဗျနောက်မှလည်း Organ ရဲ့ G Quanto နောက်က last hit တွေအောက်မှာထပ်ပြီးတော့ပဲ Flat DC Turtle reset ချပြီးတော့တစ်ဖက်က Kaidi ရောက်လာမယ့်အချိန်တခုကိုတော့စောင့်နေပါသေးတယ်ဒီချိန် data တွေ file ကတော့ Falcon Esports အနေနဲ့ပြန်ဆိုင်မှုတွေကြိုးစားမှာပဲတစ်ဖက်ကလည်းအုံးမယ် pick off တွေကိုပြန်ပြီးတော့ရှောင်ရှားမယ်နေတာသူပြန်ပြီးတော့ on one ပြန်ပြီးတော့ဥပေးထားတယ်ဗျအနောက်မှာကျွန်တော် phone နဲ့ damage ပေါင်ဝိုင်းအုံးမယ်အရင်ဆုံးပြတ်သွားနိုင်တယ်ခုတော့လေ Ash Right stand ပြီးသွားပြီတစ်ခါလေကျွန်တော် Dini တို့ပြန်ထောက်ထားတယ် 5v5 game fight တခုတော့ကျွန်တော်ဒီတစ်ခေါက်ထားတဲ့ fight မှာတော့ပြန်တွေ့ရတော့ပါတယ် Kaidi Buster Fury စပြီးတော့ပြီးလာခဲ့တဲ့ character နောက်မှပြန်ကြည့်လို့ Organ ကန်နာပြီး PS ပေါ်တော့
damage ဒီမှာနောက်ကပါလာအောင်မှာ Pew ရဲ့ freezer glacier damage မှာ Pew တက်ပြီးဆုံးတဲ့ road 2 man တဲ့ဒီလို backline ကိုဒီမှာ2 man နောက်ကျအောင်အပြောင်း Rambo flicker tag ကိုမှာ KD မှာ touch ကြတယ်2 man down ကျွန်တော်က Moscow ဖြစ်တော့အများကြီးကိုင်းလေးထပ်ပါလာအောင်မှာ3 man down 3 out destruction 4 man down ကျွန်တော်က Benny shadow က top မှာကျွန်တော်ကနောက်တော့ကိုင်းလေး4 versus 1 trigger damage ကျွန်တော်ကနောက်တော့မှာထပ်ပြီးတော့အဆုံးသတ်ရနေပဲ falcon safety brand 5 man down ဘယ်တကူတော့ဆက်လက်ပြီးတော့ဖန်တီးသွားနိုင်ခဲ့ပါပြီ PX ကိုတန်းပြီးမြင်းနဲ့လို့ aim target ထားတယ်တကယ်လည်းပြတ်တယ်ဗျာနောက်မှကျွန်တော်တို့ဒီ glacier 3နဲ့ရာရီကွက်တီ right time ဆိုတဲ့အနေထားတစ်ခုမှာတော့၄កောင်လောက်ထိပါ falcon esports အနေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ပေးထားတယ် falcon ap brand ဒီခေါက်တာတဲ့ fight ကတော့သူတို့အနေနဲ့ဒါ gate တွေလည်းရရှိလိုက်တယ်ကျွန်တော်ဒီတာတဲ့လည်းပိုင်ဆိုင်သွားတယ်ဆိုတော့တော်တော်လေးကိုတန်တယ်မဲ့ guide ဒီတစ်ကောင်လောက်ကိုပဲကျွန်တော် jazz နဲ့သိမ်းပိုက်ထားနိုင်ခဲ့ရတယ် 5 man down ဘယ်တကူပြန်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုတော့ Courier Dragon က frigid glacier penalty zone တောက်ရှော့ spare casting တောက်ရှော့ director ကျလာခဲ့တဲ့ခိုက်တာတစ်ခုမှာ 3 ရောက် mystery damage ထပ်ပါလာသေးတယ်ဆိုတော့ dash အနေနဲ့ guide ကိုပြန်ပြီးတော့အဆုံးသတ်နိုင်ခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ damage taken အရာတော့သူ့အနေနဲ့ဘယ်လို့မှရက်တီလို့မရတဲ့အဆုံးမှာတော့ second target ထပ်ပြီးတော့ပေးရတယ်ဗျာနှစ်သိန်းချားရဲ့ game တစ်ခုက lateral objective နှစ်ခုပြီးမှကွာဖို့ရောသွားပြီးတော့ရှိနေတယ်ပြီနောက် gap ကိုပြန်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ 2.3 goal lead and falcon safety brand စက်တယ်ပြီးတော့အသာရရှိလာခဲ့ပါပြီ PX7 အနေနဲ့ကျွန်တော်ဒီ action talisman တစ်ခွက်ပြီးတော့ပြီးသေးတယ်ပြောရရင်ကျွန်တော်အုံးမဲ့ဝင်လာမဲ့ဒန်ဒီကိုတော့တော်တော်လေးကိုကြောက်ရတယ်မှတော့ပါတယ်ပေါ့နော်PX7 အနေနဲ့အမြဲတမ်းလို့ aim target လုပ်ခဲ့ရင်ကျွန်တော်3ကကြီးပဲသူပေးနေရပြီအဲ့တော့တခြားသော lane တွေမှာကျွန်တော် Ryan Min အနေနဲ့ကျွန်တော် dominant ice တော့ပြီးလာမျိုးတွေ့ရလို့တပတ်တော့ကျွန်တော် flat easy က 1 ace နဲ့တွားထားတာဗျာ damage ကတော်တော်များပါပဲ 1 ace damage ကတော်တော်လေးတော့များတယ်အဓိက spare bam ရော physical penetration နဲ့လည်းများလာခဲ့တဲ့ခိုက်တဲ့တစ်ခုပါတော့တစ်ဖက်က revenge strike 3ချက် damage တို့ front line မှာတော့ထင်တယ်လို့ကျွန်တော်မခံစားနိုင်ဘူးရှေ့မှာလည်း organ အနေနဲ့တစ်ဖက်က higher booster ပါလာခဲ့တဲ့ခိုက်တဲ့မျိုးတွေမှာသူ့ရဲ့ G1 တို့နဲ့ The Warrior Dragon စင်ကတာက pure stand တွေကတောက်လျှောက်ပဲဒါ death ကိုတွားပြီးတော့ကြည့်နေခဲ့တယ်ဗျာတစ်ဖက်မှာလည်း Kiris အနေနဲ့သူ့ရဲ့ Tiger Implosion ကိုကျွန်တော်တို့တစ်ခါမှတော့စမတွေ့ရသေးပါဘူး Ryan Min ကိုတော့လေ action stand plan ကိုပေါင်းတော့ပြောင်းထားတယ်ဗျာ flat easy ကိုလိုက်ချိတ်လို့တိုးထားတယ် penalty ကိုပြတ်ပေးထားလို့ကျိုးနေနဲ့ပြန်ပြီးခဲပေးထားတယ် glacier stand တွေကြားထဲမှာနောက်တဲ့ mystery တောင်းကပေးတိုင်းနေပဲ Ryan Min ကပြတ်ပေးလိုက်ရပါပြီခိုင်ဒီစီလုံးဝလေဘောနဲ့ဝဲလာပြီးတော့ပဲပြန်ချလိုက်မယ် death ကအကောင်းဆုံးတော့ပြန်ရှောင်ထားပါသေးရဲ့ဗျာ Falcon Safety Brand မြန်မာတဲ့ mobility ကိုကောင်းကောင်းသုံးချပြီးတစ်ဖက်က Falcon Esports တောက်လျှောက်ပဲထိုးနှက်နေကြတဲ့ခိုက်တဲ့တစ်ခုမှာ game number 1အရင်တော့မရသေးဘူးဗျာ Hiroki လည်းကွာမှုတွေရှိလာတဲ့ခိုက်တဲ့တစ်ခုပွဲည9မိနစ်မှာတွေက Main First Tower တိုင်ကိုတော့ Falcon Safety Brand ရရှိထားရနေပဲသူတို့ဒီပေါ်လာခဲ့နောက်ထပ်သက်တာတွေကိုဆက်လက်ပြီးတော့ရရှိသွားဖို့ရှိနေလိမ့်မယ်နောက်မှလည်း first back ကစင်းအောင်မစိုးဘူးတော့ Ramin နဲ့သူသွားပြီး over ပြောင်းလာတဲ့နောက်မှလည်း damage တွေပြန်ပေးထားခဲ့ပေမဲ့ frigid glacier ကိုနောက်မှပါလာခဲ့တဲ့ mystery ရော scan တွေတောက်လျှောက်ဆက်လာတယ်ဆိုတော့ဘလူးမတော့ရက်ပြီးသွားနိုင်တယ်တော့မရှိပါဘူး Falcon Esports ကျွန်တော်ဒီအချိန်ဒီမှာတော့ Kate ခေါင်းပဲရရှိထားတဲ့အချိန်นี้ဒါ Falcon AP brand နဲ့ Kate 8ကောင်ရထားတယ်ဗျာအဲ့တော့နောက်ချိန်တက်တဲ့ fight တွေမှာ Benny ပြန်ပြီး online ဖြစ်လာမယ်အရာတစ်ခုလည်းပြန်ပြီးတော့စောင့်အောင်မယ် Claw လည်းကျွန်တော် Kate ပြန်ပြီးဆွဲဖို့လာတယ် Flat D ကောင် 1 2 2နဲ့ Glacier ပြန်ပြီးတော့ခဲထားပြန်နေဗျာ2 match အောက်မှာတော့နောက်ပါလာပြီ Open ကြီးကွမ်တို့ပြက်ကံပေးထားတယ် Kate 8ပါလာတယ် Super Marco ပြစ်ချက်ဒီအောက်မှာပဲ Kate 8ကပြန်တော့ကြောက်သွားလို့ Temple play defense တွေနဲ့တူ Ryan Mid ကောင်မှာထပ်မှအဆုံးသက်ပေးသွားတယ်ဗျာနောက်တဲ့2 man down ပဲတကူတော့ Falcon Safety Brand ဆက်လက်ပြီးတော့ရောက်သွားခြင်းနဲ့ဒီပဲကျွန်တော်တို့မြန်မာအသင်း Falcon Esports အနေနဲ့တော့ကွာမှုတွေများလာတယ်ဗျာအဓိက dash နဲ့တခါတည်းပဲတည်ရတယ်တစ်ဖက်မှာလည်းပြန်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုရင်သူ့အနေနဲ့ Hiroki ဒီကောင်တော့ပြန်လည်ပြီးတော့ Kaini စီကိုရောက်ထားနိုင်ကြဆိုပြီးနှစ်သိန်းချတဲ့ gate တကူကပွဲချင်းကြာလို့ပို့ပြီးတော့များလာလေဆိုတဲ့အရာတခုစပြီးတော့တွေ့နေကြတယ် Kaini စီကို link ဆက်ပြီးတော့ပေးထားခဲ့တဲ့အပြင်မှာ backline control အနေနဲ့2 man လောက်ဒီကိုပါတဲ့အပြင်မှာ Pew ရဲ့နောက်က backline က catch နေခဲ့တဲ့ frigid glacier stand ရ right time တောက်လျှော့ဗဒဲထဲမှာကြာနေကြတာဆိုတော့ Falcon Esports front line ကဘလို့မှတော့ရက်တီထားလို့တော့မရသေးပါဘူး တိုးရနည်းနည်းခက်ခဲ့တယ်ဒီကတော့ကျွန်တော်အုံးငယ် pick off တွေမှာတကောင်ပိုင်းတကောင်တန်းပြတ်တာပဲကျွန်တော် free တော့ကျွန်တော် Pew ရဲ့ကျွန်တော် Aurora ကြောက်ခဲတယ်ပုံ damage တွေပေးတယ်ကျွန်တော် Black Wing ရဲ့ Genius 1ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာ 5.4k သူကိုယ်တိုင်ဖြတ်ပေးထားတဲ့အရာတွေက Falcon Esports ကျွန်တော် team fight တိုင်း team fight တိုင်းမှာအဲ့ Glass Frigid Glacier တော်တော်ကြီးအောင်နောက်ဖို့ကောင်းနေရတယ် Aurora အရင် boss ဖြစ်နေကြတဲ့ခိုက်တာတစ်ခုမှာလုံးဝ spare bam နဲ့အဲ့လိုမျိုးနဲ့ experience ကိုတည်ပြီးတော့ကစားနေတဲ့ Valentina impact ကနည်းနည်းလေးတော့ရောကြသွားတယ်ဗျာလက်ရှိမှာ Ram ရဲ့ over flicker damage တွေကျွန်တော်အရင်ကမတွေ့ရသေးဘူး shadow flicker တွေ့ရမလားတွေ့လို့ရရဆိုမျိုး objective device မှာတစ်ဖက်ကလည်း second stand ပါလာခဲ့တဲ့ခိုက်တာတစ်ခုမှာ dash နေjust သူလေးဒါ shadow kill လေးပြန်ပေးရမှာ forward သွားတယ်ခိုက်တာတစ်ခု breeze မှာသွားပြီးတော့မိမယ်ဆိုတခါလေးပဲပြတ်တော့သွားနိုင်မယ်အရာတစ်ခုကိုသွားပြီးတွေ့ရအောင်မယ်လက်ရှိမှာလည်းအပေါ်လိုင်း first tower drive ကိုတော့ Benny ရရှိဖို့ကြိုးစားနေခဲ့ပါသေးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပေါ်မှာ fight တဲ့အနေထားတစ်ခုမှာတော့ Benny ပြန်ပြီးတော့ implosion စုထားတဲ့ Kaidi စီပါလာ Temple of play ခင်းထားသေးတယ်ဗျာနောက်အုံကန်တို့ပြန်ရောက်ရှိလာတဲ့အချိန်ဒီမှာတော့ Benny စကြလို့ the way of the dragon ကန်ချန်နဲ့တူပဲ double kill by Kaidi စီနှစ်ကောင်ထိပဲပိုင်ဆိုင်သွားတယ်အောက်မှာလဲကျွန်တော်သိမ်းပိုက်ခံလိုက်ရတယ် dash ပါကြာသွားတယ် what 3 man down ဘယ်တော့တစ်ခုလဲ Falcon Esports ဆက်လက်ပြီးတော့ပေးကြခဲ့တဲ့ခိုက်တာတစ်ခုမှာတော့တစ်ဖက်ကလည်း Falcon Safety Brand ပြန်ပြီးတော့မြင်တွေ့ရတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့တခါတည်းပဲတောက်ချောက်စီကိုဆုံးသက်ဖို့ကြိုးစားနေဗျတွေးမြအသင်းအကုန်ရှင်းနေတဲ့ AB Brand အနေနဲ့ကတော့လက်ရှိမှာဒါ Champion ဆုတော့ရေပတ်ဆုံးတော့တင်းတင်းဆိုတာညင်းလို့တော့မရဘူးနောက်မှလည်း PS7 သူနေတိတ်တော့မရဘူးဗျအဓိကတာဝန်ရှိကိုတခါတည်းပဲ Falcon Safety Brand ချုပ်ထားနိုင်ခဲ့တဲ့ခိုက်တာတစ်ခုမှာကျန်နေခဲ့တဲ့ Million ရဲ့ second tower ကိုပါ Super Marco ရိုက်ချိုးသွားခဲ့ပါပြီ ကျွန်တော်နောက်ချိန်ထပ်ပြီးတော့ထပ်ဆိုင်ဖို့လုပ်မလား Ryan Make it ကတော့ကျွန်တော် challenge ရှိနေသေးတယ်ဗျာပြောရရင်ကျွန်တော် K1 ကိုရရှိထားတဲ့အချိန်မှာ network ဘိုင်းမှာလည်းတော်တော်များ
network 2ထိတွားပြီးတော့ပြတ်နေသေးတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် Benny online ဖြစ်ဖို့အတွက်တွားပြီး space ရှာပေးတဲ့အချိန်ဒီမှာလေသူတို့အနေနဲ့အဆင်ပြေမနေဘူး few open ဆက်လက်ပြီးခုမှာတော့ falcon Ap Bren မြန်မာတင်းရော the reserve pressure တွေပေးနေခဲ့ပါပြီ objective 3ခုလုံးကျွန်တော်ဒီအချိန်ဒီမှာတော့ပြော objective နဲ့ချိန်ပေါ်လာတယ်ကျွန်တော်အဲ့နှစ်ချိန်လုံးသူတို့အနေနဲ့ပိုင်ဆိုင်ထားလို့နောက်ချိန်ထွက်လာမယ်ကျွန်တော်လော့ကိုလေသူတို့ပဲတိမ့်ပိုက်သွားဖို့တော့များတယ် vision တွေပါရတော့တွားယူမှာတော့ရမယ်ပေါ့နော်အားလေး objective buy နဲ့မှာဆုံးချုံထားခဲ့ရဆိုပေမဲ့ဒါပေမဲ့ first lot battle ထဲမှာနည်းနည်းလေးတော့ turning point လေးပြန်ရှာနိုင်စွမ်းရှိခဲ့ဘူးလို့ Falcon Esports သူတို့ဒီလည်းပြန်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့နည်းနည်းလေးကတ်လာနိုင်မလားသိတော့မလွယ်သေးဘူးဗျာအဓိကတော်တော်လေးတော့နင်းကြားမှာကွာမှုတွေများနေတယ်ပွဲချင်း7မိနစ်မှာ network gap တွေ 10k goal leader လောက်ထိတော့ Falcon Ap Bren စတင်ပြီးတော့ဦးဆောင်ထားနိုင်ခဲ့တဲ့ခိုက်တဲ့တစ်ခုမှာလုံးဝ first lot ဒီလည်းတစ်ဖက်က Falcon Ap Bren လက်ထဲကိုပဲဆက်လက်ပြီးတော့ရရှိသွားခဲ့တယ်ဆိုတော့ Falcon Esports နောက်တစ်ဆင့်တော့တေချာပေါ်တက်ရောက်သွားပြီဆိုပေမဲ့နှစ်သင်းကြားထဲမှာတော့ကျွန်တော်တို့ကွာဟမှုတွေကတော့များတယ်ဗျာဒါပေမဲ့ဒါဟာအနည်းစီကိုကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးစပြီးတော့လင်းနေပါရစပြီးတော့ပေးထားတယ်ဆိုတော့ game number 2မှာတော့နည်းနည်း draft index ကိုဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့ချိန်ညှိကြမလဲစဉ်းစားရမယ်ဗျာ Flatty လေးကိုလည်း 1 black win နဲ့တင်ထားချိန်မှာ rewind strike 3ချက်ကတော်တော်ကြီးကိုကျွန်တော်တို့ဒါသွေးပြန်တက်မယ်အနေထားအဲ့ဒါမှကျွန်တော် penalty zone ကလည်းထောက်ပေးထားလို့ရတယ်ပြောရင်ကျွန်တော် Falcon Ap Bren မှာ damage တော်တော်များတယ်ကျွန်တော်တစ်ဖက်မှာတော့ကျွန်တော် Benny define တော့ပြီးလာပြီဗျာအဲ့တော့ဒီတစ်ခါ battle setup တခုတော့ defensive လုပ်ရင်းနဲ့ပဲ changes တခုတော့ကျွန်တော်တို့ဒါမျောလင်းလို့ရသေးတယ်အဓိကလည်းကျွန်တော် state implosion တွေဆိုတော့ Ryan May ရဲ့ idiot shatter stand ကျွန်တော်ဒါကြန့်ရှိနေသေးရဆိုတော့ first low တော့ကျွန်တော် defensive လုပ်သွားနိုင်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် Flatty ဒီwinner crown ဆက်ပြီးပြီးတာတော့ပါလာခဲ့ဦးနော် organ နဲ့ G ကို less မှာပါလာခဲ့ 3 man သူတို့တော့ကျွန်တော်ချန်နေကတော့ ram တွေက only the physics danger tiger implosion နဲ့ကြားထဲမှာ 2 man ကို complete tiger implosion ပြပေးမသိမျိုး twist ပနိစပြီးကြားထဲမှာတော့ပြီးပြန်ချက်မှာ physics danger monster speed mystery destroy damage အောက်မှာချန်နေကနောက်တကောင်ချက်ပြီးတော့အဆုံးတန်နေပြီ 2 man နောက်ဘက်တကူနောက်တကောင်ထပ်ပါလာရင် dash ဝင်သွားခဲ့နောက်မှာ Marco ချက်ပြီးတော့အဆုံးတန်နေပြီ well 3 trade ဘက်တကူတော့ Falcon Ap Bren ဆက်လက်ပြီးတော့ရယူသွားနိုင်ခဲ့ပါပြီတော့ကျွန်တော်တကောင်ပြန်ပြီးတော့ trade ထားရတယ်ဒီကြားထဲမှာကျွန်တော် defend လုပ်ဖို့တော့ကက်ခဲနေပြန် minion wave ကတက်လာတဲ့အချိန်ဒီမှာသူက throw ကို tape ပြဖို့တော့လုံနေ Ryan ကောင်းလုံးတော့ကာထားပေးတယ်ဟိုဘက်မှာပြန်ထောက်ပေးနေပြီ Kid Edge ကပြန် down နဲ့ penalty zone နောက်ဆုံး throw ရိုက်ချိုးသွားနေပဲ Falcon Ap Bren All the same, I want you to do the group draw with Miracle. Mirko is listening, and Mirko, let me just tell you, I'm pretty sure the boss won't allow us to draw. Yeah, I don't think that's happening, boys. For those who don't know, because of what Mirko and LaFell did, that they didn't do intentionally, they put Indo versus Indo in the first round. Oh, so if we draw right now, it'd be Malaysia versus Malaysia. That's my guess. BH versus BH. Yeah. You know what? Maybe that's the best way. Yeah. Oh, yeah. Yeah, well, now we're see. jumping into the draft. Falcon Ap Bren going up against Falcon. It's going to take some getting used to. Yeah. You guys know what I'm talking about. All right, so Angela and Faramis getting banned out. Louis as well as Chips getting banned out. Yep. Should be probably a Roger ban from FCAP. And then Falcon or FCON will be forced to ban out Ling or Harith. So that puts them in a very good spot, actually. Man, how do you if you're Falcon here, how do you adjust from the previous game? Because let's be honest, that was a massacre. It was what, 11 minutes? That's right. I think How do you stop from that being replicated here with Falcon's Ap Bren? Hopefully get a comfortable mid duo. I mean, the Thai group plus the Valentina it's okay, but at the same time it's very conditional. Can I just say, pick up a draft that you can use Florin. Like what we saw before, Faramis Florin? I mean, Falcon's style is prolonged team fight. The draft before, it wasn't really a prolonged team fight. You know? Falcon goes Florin Faramis. Faramis bad, but maybe that's a different mage. Aurora may be able to like... Oh, I like this. That's right. They're denying the combo. But if you're FCAP, you still pick up the Ling. No legitimate answer afterwards. First pick Ling? Yep. Why not, right? Or maybe Kaltizi has a plan. It's like, I'm going to use different heroes every single game. So maybe this time he'll pick up the Julian. Don't care. Oh, they pick up Arlott instead. Oh no, it was the Ling first pick. Then Arlott, probably a Roger instead of the Harith. I would be more comfortable playing the Roger going up against the Ling instead of the Harith because you're easily manageable. At this point, I just like Roger in general. Yeah. I think most teams do. Yeah. Go for the Roger. What did you say the answer for the Ling was again earlier? A Tigreal. Yeah. Tigreal. Edith. Edith Arlott? Superflex. They are. Yeah. Both can go EXP, both can go rogue. Yeah. They're forcing FCAP to choose between Roger and Harith. In this case, I would rather just pick up Roger if I'm FCAP.
you're gonna be a-okay with that, and then pick up Valentina, which is perfect against these two heroes. Yeah. Actually, we've seen Valentina's before even just take an either a Primal Wrath or let's say the Final Slash. But there's the Roger. There's the Valentina. Yep, on the dot. We got him. Got him. Now the answer from FCon here, mid lane. I don't know about the Hive. though. Maybe they pick up the Aurora. Yeah, I feel like the Aurora is good. They pick up Moskov, understandably so. I Good always- combos with the Arlet and the Edith. I always forgot about the Moskov. Man. Yeah. Which is weird because he's picked up Every probably single like 80% of the time. So this probably is the first time where Harith will not be picked or banned by any of these teams, right? Yeah. I love it. We are transforming. Last day and last series of the group stages, we have seen a different approach to the metagame. F-Cup though, worth it to ban the Aurora. Yep. We did say that it could be picked up. Now it's banned. So FCon, gonna be looking towards banning out maybe Lolita actually. That's so that they can still pick up the Varia afterwards. Oh, they banned Ruby instead. Understandable. Ruby's been a menace too so far, you know, in the current meta. I feel like a big part of that again is just playing into the fact that so many assassins are being picked up once again, and the Roger especially. But you know, this time around, FCon doesn't want to pick up the Ruby themselves. Two mages comes to mind for FCon. That's Nana and Farsa. Farsa is decent versus the Valentina, and they pick up the Kagura instead. Teams are really trying to push this Kagura. Yeah. I was almost even gonna say Xavier, even though Xavier is not exactly that great going up against Ling, but you know, go big or go home. Well, they're not going home, but you know what I mean. Yeah, they're not just yet. Yeah. I like the odds of Lolita here for FCAP. And the Cho is still open. That's actually a much better hero. And then you look for another setup hero for Mr. Flap. Maybe a Barrett's actually, which will be a formidable frontline here for FCAP. Matilda Barrett's actually looks real good for FCAP here. Actually, yeah, Matilda Barrett's still left open, but the Cho is actually going to be the answer for there's a now. Cho, as expected. What's the last pick? What was that last pick? Yeah, it should be the Barrett's, right? Oh, that looks Got like it. Barrett. Yep. I was going to say, it looks like Barrett's leg. All right. Very Got him. small Barretts. Okay, so That's true. Very He doesn't have the stacks yet. this Yeah. is Immediately goes for the Fanny. Okay. You know what? Go if you want to fly. If you want to fly. All right. If you want to fly, then you gotta bring out the Fanny. So you know what? We're gonna fly it over to our casters. It's not the greatest throw, but you know, just take it. Just take it. Yeah, that was a pretty bad throw, LaFell, but it's Very okay. bad. We're good at catching. Me and Trex, especially actually, no, T-Rexes have very short arms. You're great at catching. We are. You know, we caught a stray as well. Mr. Wolf was saying, you know, the good thing about being grouped, and then he continued that with something else, but I don't think there's anything good about getting grouped. Nothing at all. We could relate. We can definitely relate a lot. Okay, you know what, ladies and gentlemen, let's take a look at who's going to cement themselves as first place here in Group D. Will it be Falcons Ap Bren with a 2-0 sweep up against Falcon Esports? Or will Falcon Esports be able to force us to a 1-1 and possibly that brutal tiebreaker? In the mid lane, Kid X already getting bullied down by Ogwen on the Cho. Few on the Valentina again. Oh my god, they don't even want to let him recall. Bro, Ogwen's been so aggressive on this Cho for the past game, and now, once again, right in their face. I mean, in PX7 this time, on the Kagura, like, yes, you have some mobility, but you're still not that crazy, and it's just a prime target. Dax on the Fanny, though, what are you thinking about it, Mirko? You know, I really like it again for Falcon Esports. Something crazy to fight the Ling with should be the Fanny. I think, you know, this is a very, very good matchup. You can go with a burst, but obviously, if you lose out in the early game and this Ling snowballs, it's still going to be kind of the same issue that you had with the Hayabusa. Still very, very hard to catch him later on with the Tempest of Blades. You have an outplay maneuver in the mid lane. Again, it's just going to be very hard for PX7 to really go for the play. In the bottom lane, though, this is what we expect for Super Marco. He was already in a losing matchup on the Moskov Harith, and he won that lane with the help of Ogwen. Now, with the help of Kaltizi, he's going to be able to utilize that winning matchup even more. The kill threat on Benny, as he also went for Purify, by the way. So, once he gets all in by these assassins, it's going to be tough for him to survive.
Ooh, Dax looks like he's going for something on the top side. Looking for a few. Caught on the tower. Oh, no! First blood. He missed the cable. Not a way you want to start game number 2 against Falcons Ap Bren, especially on a Fanny. Definitely not, man. This hero requires a whole lot of confidence, and that definitely is a big blow to Dax's confidence. Especially here, Ogwin getting the prio in the mid lane, level 4. That's a level advantage as they'll go straight to the turtle, and I don't think Falcon can actually go for it without Dax. He doesn't have purple buff. Oh, nice Dena's welcome. Locks on, Royal Milk goes down, Dax tries to come in, Kaltizi still able to take the turtle, and Dax falls as well. It's a 2 for 0, a turtle on top of it. Falcons Ap Bren starting this off just like last game, and now Kid X in a bad spot as well. PX7 trying to come in and help out Ogwin. Just looking for the kick, just looking for the knock-up. A final slash comes from Few, but does not connect. Nice eating overturn from PX7. Can PX7 pick up something here? No. Few still gets away, and that's 5-0 at 3 minutes in, Mirko. Falcons AP Bren continuing the dominance of game number 1. It almost seems like game number 1 didn't end. They just translated all the advantages over to game number 2. Few was so low. That was a great combo from PX7, and even then, they weren't able to catch him. Did you see also a little bit of a crazy thing that happened was Ogwin, he actually soaked in the damage of the Spear of Destruction, because if PX7 did all that with the Spear of Destruction connecting, look at this, Ogwin just body blocked it. I think that was unintentional, but at this point, I don't know what is intentional. It seems every single move was intentional. And then the flicker, obviously, with the G Kundo. You can see the, the reaction from Master Ogwin. The reaction as well from Falcon Esports. At least, you know, they're laughing at the plays. They're laughing at like, oh, how unkillable they are. But 5-0. 3 minutes in, it's literally just deja vu, but a bit more, you know, crazy. I mean, Falcon Esports are laughing because whether they win or lose this, a bird won today. Birds up, baby. The bird pride is what we should say, right? I mean, Dax on this Fanny, they were saying in the analyst panel that if they wanted to fly, if they wanted to look for a big play, it has to be with the Fanny, but he also does need to hit those cables to actually go for these assassinations. And at this point, it's really hard to go for an assassination onto anyone. Who do you go for? If you go on Super Marco, he has that built-in damage reduction when he goes on Lycan form. There's a oh my god, Parats. The Ling is kind of uncatchable with the Tempest of Blades, and even if you go on the Valentina, technically Ogwin will be there right next to him. Falcons AP Bren, with all the prio in the world, it's going to be a free turtle over to them. Again, Kaltizi doesn't even utilize the retry, and we'll just go to the invade Ogwin. Ogwin's always there. He's always waiting. He's even got the ghillie suit skin on right now, just blending into the map. He's tactical with it. He's tactical with it, as the great Arashi might say. Ooh. Now, in the bot side, Ogwin still there, always watching, always waiting. PX7 and Kid, I mean, it's literally, they're just always getting harassed by this man. Let's take a look at some of these items. Anything major pointed out? No, I mean, the Berserker's Fury being built very early, I guess, and the Dominance Ice as well for the Barats, understanding that there's going to be a lot of sustain still for the side of Falcon Esports, especially in these fights with the Primal Wrath, and you can see even here. Oh, no, that is bad for Dax. Dax going to go down. The Tempest of Blades right after a big kick to the face. Now in the mid side, PX7's going to fall as well. Ogwin able to get the kill. Falcon Esports still unable to put one on the map. Royal Milk just rotating in the mid to try to defend so they don't lose any big objectives there too. Bottom lane conceal. They're going to go for it, Ogwin. Ogwin blocking on. Kid X able to dash back, still trying to escape. Going to get terrified though. Gobbled up. Nom, nom, nom. Bashed against the wall and taken out. Super Marco gets the kill this time. Bashed against the wall. Stomped. There, as you can see, his corpse. And now in the bottom lane, Benny! Benny! Benny's not okay. Super Marco gonna find one there. They're all over the map once again. Just airdrops, bombs, left, right. Nowhere is safe against the Falcons. They're all flying, man. They're basically making all these heroes fly. They're all Falcons. They were talking about it in the panel. How are they going to make these heroes Falcons? How are they going to make them fly? Well, they're doing a good job at doing that right now. The mobility is there. Dax is forced to use the Cutthroat on the purple buff to clear it faster, and even then it's not enough. Another big kick. But wait, a nice final slash comes in. A little bit of damage. Super Marco trying to get involved. Few able to take out PX7. The Terrify locks down Kid and secures the kill for Kyle Teasy.
Royal Milk now just trying to block this tower and save something. They find Ogwin, and that's the first kill for Falcon Esports. All right, let's read this fan's message. It's just Falcon's AP Bren. He's here just to support Falcon's AP Bren. And you know, all that effort from Falcon Esports, the way that they were able to handle the engage from Falcon's AP Bren, they were able to stop that pick from happening. It was all just to get one kill on the roamer, Ogwin. And they lost so much just for that one kill. I mean, maybe it could have been more. You could look at it that way. Maybe it could have been a full wipe at this point. Who knows? Falcon's AP Bren is just dominating. We are about, what is that, 8,000 gold ahead? 7,000 gold ahead for Falcon's AP Bren. Another turtle. Bloodwings, as you said. Falcon's AP Bren just taking off. Yeah, I mean, I was just saying, you know, for the Fanny, if the other 4 members can't be picked off, I guess the Valentina could be the one you go for, but now he has a Bloodwing. So extra defense again with the extra shielding. You get the movement speed once it gets deleted as well. So many ways for Falcon's AP Bren to actually go for the counter engage or just to maneuver out of Falcon Esports' engage. And Benny, he's really looking for that item power spike, but considering how hard he's been bullied in lane by Super Marco, he's 2 levels down. As a gold laner, I would know. You know, I don't go up against Super Marco every day, but sometimes I do go up against some really good gold laners. And if you're down 2 levels as a gold laner, that means you're down by a heck of a lot when it comes down to gold. Now, another invade Dax. There's no purple for you, not here. Kid X able to get a nice final slash, but gets hit by the Titan as well. Come with the flicker to the side to bash him against the wall again. A lot of damage on Royal Milk. Dax is trying to do something. Super Marco able to find PX7. Kid X under the tower along with Royal Milk. Might still go down, but Bulletproof Marco shows up with a shot to the chest. Benny trying to respond. Gets a couple shots onto Few, but takes one to himself. Kyle Teasy on the run. Kid X able to find the kill. It's a 2-for-2 trade. Falcon Esports finally finding one that's even. Finally, that's great for Falcon Esports. They get some big bounties too with the shutdown, but the big problem is the fact that Dax is still down and the kills went towards Kid X. That's a roamer, right? Yes, he'll be a bit more tanky. He'll be able to soak in some more damage, but with Dax falling so far behind, Super Marco might just be going for it. The Lycan pounce! Take him all the way back, baby! That could have been it. Oh my God. Super Marco with the vest on, ready to go. That's why you call him Super Marco. He's got superpowers. Look at the sky. What is it? Is it a bird? Is it a plane? No, it's Super Marco flying in the sky as a Roger. That's why, man. I can't believe it. I saw Roger fly away the dragon. Nice way of the dragon. Once again, Royal Milk in a little bit of trouble. Super Marco with another kill on his belt. Put the notches in. Benny trying to make up lost ground in the bot lane, though. The little mechanical plays, man, made by Falcon's AP Bren. That's a good macro play from Benny. At least gets something on the board for that enhanced lord. No, just the first lord. You know, the game's been going on so crazily. 14 kills in the first 9 minutes that it feels like we're already in the enhanced lord part of the game. But even in the mid lane skirmish, tier 2, if you remember, the onward to the Earthshatter. The Earthshatter was dodged away from by Roger. Just with the Lycan form back to the human form. Ogwin, again, trying to invade. Ogwin, okay, Yin Yang overturn comes in, but not able to connect on to anybody major. Royal Milk still defending the mid side. Dax up against Super Marco, but a big kick onto Royal Milk there. The Terrify connects as well. Flap Teasy tries to get the knockback, unable to connect, but the Earthshatter does connect onto Flap. Still nothing major from Falcon Esports. Super Marco just farming away right now. He is everywhere, doing everything all at once. Bulletproof, Super. What else do we call him, man? Mr. Marco. Mr. Marco. This guy has been an absolute miracle of a player. GDS in the 10th minute of the game. The damage dealt also in favor of Mr. Super Marco, man. 29,512, followed then by the Valentina, the Ling, and then we see a Falcon Esports player, and it's the Kagura, who's actually been able to dish out so much damage. Royal Milk dashing back. They still have the Holy Defense, and they'll be able to utilize it to clear out this wave. But it feels like for Falcon Esports, they're stuck in their own base. They can't really even leave it. All right, so Falcon Esports, what do they do at this point? 8K behind? Tunnel in, man. Just tunnel in, boys. Try to get a big play from Royal Milk or a big slash from Kid X. Some sort of answer. Keep letting Dax kind of push these off lanes, go a little bit out. As long as he doesn't get caught by a flying Super Marco, he should be okay. You know, usually you would say for the Sky Piercer, it's a good item for Snowball, right? But in this case, they are snowballing so hard that they don't even need the Sky Piercer. They don't even need the extra execute.
They deal enough damage. That's why you don't see any Sky Piercers when teams are this far ahead. The Sky Piercer becomes useless. You're basically executing in every single attack that you do. And you can see for Dax at least, he's having a little bit of fun here, you know, just flying around in base. And like we said earlier, there's not really much they can do if they step out. So this is all they can do, try to soak in as much of the minions coming in, and even then it's hard. I think for Falcon Esports, again, this is gonna sound really strange, but it would have been better for them if they lost the base turret, because at least some of the super minions will be shoving back towards them and they'll be able to get farm. Because the way that they're playing now, Falcon's Ap Bren, they're freezing all waves. They're really denying Falcon Esports to play MLBB. They ban MLBB away from Falcon. They ban it. Great way to put it. I like that Dax, you know, he's got to fly somewhere, sitting in the base right now. Super Marco still just getting the farm up. And I think they are going to try to clear this bot lane soon with Lord coming up in the top side. Make sure the long lane is pushing. Falcon Esports, I think they kind of smell it. They know it's possibly coming. He leaves the one minion just to prolong it, just to let it sit for a minute, and then eventually slow push. That's the BBB. That's a big bad bod. Picked up by Mr. Kyle Teasy on the Ling. And now, I mean, at this point, they're just going to go for it. There's going to be an enhanced Lord as well for Falcon's Ap Bren. There is absolutely no chance that Falcon Esports try to contest for it. Oh, Super Marco, that's a win of nature. You get the, you know, you don't get as much the duration as a normal marksman, and he still goes for it. He knows, you know what, it's fine. I just need a second. I just need less than that. Just to survive a little bit when I go in. Oh, Gwen gets away. Get away from this orange bomb. This would be like, yeah, nah, this is not your territory, brother. This is Master Ogwens. This is FCAP. This is the Falcons, not the Falcon. Get it right. This is our hood now. Stepping down on Falcon Esports. This is my turf, fool. Oh, immortality too. As if you're not unkillable already, Master Ogwen. You decide to make Falcon Esports' day a bit worse, and now they're concealed. Seal play. Who's he going to go for? Benny, are you okay? Royal Milk as well. Nice Terrify. Decides not to use the kick. He had to wait for it. Just pop back up, so it's going to be coming soon. I can guarantee it. Falcons, Ap Bren, Lord finally connects. Inhibitor does drop in the boss side. And they're going to play it nice and slow, wait for the next wave. No real reason to rush, you know. If you're Falcons Ap Bren, you got all the time in the world. That's an 11,000 gold lead. That's a 11-kill lead in the 13th minute of the game. Now entering the 14th, and PX7 has only just built up the glowing wand. Another siege as Kyle Teasy zones them just by standing on the wall. I'm waiting for that big kick from Ogwen, that big punt to the face. Kid X though in trouble. Tempest of Blades does come down. Flap TC first of all to map. Dax able to finally get a kill under his belt. They do lose another inhibitor though. Falcons Esports still hanging on, looking up for just a moment, one little slip up, one little mess up. Maybe they can try to turn this around. Yeah, I mean, at this point, we were talking about the conditions for Falcon Esports, how they're actually going to be able to get farm, and it is with conceding some of these base turrets, giving it away to Ogwen just dashes away. Ooh, Dax. Ogwen does have the immortality pop, but look at the response from Super Marco. Royal Milk melts, and everyone else is melting as well. Few Kyle Teasy all going to kill for themselves. Kid X going to be the Nux, securing a double kill for Kyle Teasy. Dax, the only man standing, the last Falcon. That's why it's not plural. Just Dax against the birds. Falcons, Ap Bren looking to close things out, and the blind view connects. Falcons, Ap Bren secure the win and show who the real big birds are. Falcons, Ap Bren with a declaration of war.